Game be. Xexe me fi ya, ese kplɔ xexea eye nu sia nu ke mi wɔna erattrape na mi. Ke mele kpɔ polemika zi ɖeka zi ɖeka, ŋbi dzi adɔme le vem. Ŋbi dzi lo adɔme vem be o. Vɔa ke va yi se nu ɖo gɔme kaka ŋtrɔ va ɖo ko nye me. Mikpɔ nu ke ne dzɔ ɖo Raoul dzia. Ne mu gba nyi eke ne dzɔ ya. Ne mu gba nyi ne nke ne le dzɔ ya, nke ne dzɔ ya ewa tsã. Nka ɖe dzi be la servir de leçon na ame gbogbo ɖe le internet dzi. Nya nye rigole devant vous changer position de m'asseoir nye ya, ŋƒoƒoƒo nye ya, nye ma te changer. Dès que me lea, kudo mia kpɔ ma nɔ. Voa mia me ɖo mi le internet dzi le fi ya, ma gblɔ be miawoe sɔ Raoul va do prison. Mu nyi gouvernement gbalo. Miawoe, minya ŋkete gblɔ nene ɖoa. Agbeme fi ya, nyawo toto kplɔna ame sɔ yina didiƒe. Ne wòle nyawo toto me le agbemea, xexea ŋutɔ sɔnɛ be enu ŋusẽ couvrir na ame. Ŋgblɔna na mi be ne xixe yɔ bo ne va wɔ dɔ ɖe alo Mawu tsɔ bo ne va wɔ ŋɖea, esɔna ebe protection dana ɖe ame dzi. Esɔna ebe asi nene be ŋusẽ dana ɖe ame me ye be la sɔ kplɔ le nu ko wòle wɔ ame. Le ŋutilã mea, mía katã mi la kpɔe be le triste. Voa agbea be zu be nukɔ ame ɖe kpe mete échapper na be karma. O la te changer no dzia. O ma te échapper karma o gbeɖe o. Ne nu ko doa ye la miɔ no. Ame gbogbo ɖewo le gbea. Ame gbogbo ɖewo le gbea. Miawoe na Raoul va se retrouver le funu. Esɔ zã dome amewo vidéo ɖe. Nye miame ko ne suivre. Ɖe kpo mu pratique mu tite va nɔ anyi kpoa nua le to nam be ye ŋpo le vo vidéo me le gblɔ na mi be enu ke la va na be ame sia ame la se calmer le Facebook dzia be gbana d'un peu de temps ame ko suivre mu soa na ame ɖe le kame le fi suivre mu soa d'un peu de temps agbe ya karma be nyi ŋɖe kpekpe ko le do ŋusẽ vitukui ne ke le me o. Hlɔ xixia la sɔ le do nanɔ kpɔ parce que ne kpekpe mi le ya ye lo ne be tite aɖo lɔ ma te lever gbeɖe o. Nye mu le condamner Raoul o parce que ɖe ke Raoul ƒona nuƒo ɖoa be ministre ɖe le ŋgbo dome na ye nyɔnu, ministre ɖe ga le si, ministre ɖe wɔ leke, amewo le ŋgbo dome na ye leke. Moi je ne nye ŋka dzi be nua la te dzɔ. Nye na ŋtrɔ yi ŋgbo dome be yɔ. Nua ma te dzɔ ɖe parce que ame ko be yɔna le télé enu ya ɖe tame koe tɔwoa ewɔ nuzizi nam. Eɖe fu nam be le gaƒoƒo ya mea ya ke ne le ƒo ya ame sia ame la dzi be yeanɔ ebe axome anɔ ebe viwo gbɔ vɔ ela se retrouver le funu. Ɖo nukɔ afɔ manya ɖeɖe. Ame gbogbo ɖewo yi esɔna téléphone yɔna Raoul be ne zu amewo na yewoe. Na woe. Woanɔ tutui. Ah oui, amewo ɖe. Fika amewo ɖe. Mo gblɔ nya gbogbo ɖe sɔ le vidéo me mi considéré na wo message nyo parce que nya nye mu do na wo gã. Nye mu kuna hun gã. Voa nye message nyo nye ma changer gbeɖe o. Ɖe ke me le ku mia, togotɔ me le sincère kudo mi. Ne vérité va ma to ya ma to ne parce que nya be nature nam kpɔe. Ela nɔ dzinye kpɔe voa nyawo ɖe kpe ŋkpɔ dzɔ lo. Nu gã ɖe gbadzɔ gbana ŋutɔ. Mi note vidéo ya egbe be data. Ke la na be ame sia ame la be ŋkume la kɔ ha mianya be ɖe enu ya ke dzi mi lia ɖe gbɔgbɔwo hame hame na anyi ɖo edzi. Gbɔgbɔ ko na anyi dzia. Ne xixia la ke ŋku na mía togovi ko le internet dzi mi la sɔ ŋku kpɔ eve etɔ̃a. Ŋdo le mi ma wɔ gbeɖe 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 gbeɖe. Xixe ya ɖoe be se. Ne o mu se gɔme o la blame nuke ne le dzɔa. Vɔa ne o yi eme ne o se gɔme o ma blame ame ɖe kpekpe o. Nu ke na kaka mía nɔvia va so retrouver le funu fifia, ɖo mahi ame ke ne sɔ yi funu ame la kpɔe be yewɔ nu veve kui lo, vɔa nature la te ŋu tutu amea be la wɔ ne ŋkɔ ba trɔ sɔ ɖoe ɖo kome ba kpla nu ɖe le funu ba trɔ se agbea gɔme ɖo bu parce que mo ma ke me be ɖo le funu ɖo la yie. Sinon ame gbogbo ke Raoul dze be yɔna le direct me wa wololo wosun amewo kpẽ ŋutɔe. Gake se retrouver le funu. Ŋdzi ma to na mi to nya me be nu ke Mawu sɔ na me xixia yɔ ame na ebe protection nɔnɔ ame dzi ebe amenuveve nɔnɔ ame dzi. Enu ɖewo lia menye be amee wɔe ku na ame o. Wo ŋutɔe créé nene be nu eye womate échapper o. Ɖo ŋusẽ ne gake me ye wole dzɔdzɔe dzi ne wole xixe abe sete ŋɖo le mu le to le nu me na wo mu le ne wodzana gɔ le nyɔnu dzi ya ŋɖe kpekpe ke va na ame va gbe dzi etsi wòle ati me kpoe. Donne-lui la tétine. Mi ne wòle dza ƒo nu ƒom dona ƒe agblɔ na nya ya gasi. Ne mi le dza ƒo nu ƒom ame ko le Raoul tsɔa ŋusẽ le woasi wu natural ɖe wu Mawu ke ɖo xixe o ɖe. Ela Mawu ya te décider autrement. Vɔa wo ŋutɔ ƒe agbe wo le dza ye le dza tutu yi ka. Wo ŋutɔ aƒe agbe wo ŋutɔ nuwɔna wo ele dza dɔn sɔ yi. Vɔa ne nua ɖo la woa ŋɖe kpekpe ka amewo la gblɔ na woa. Ame gbogbo ɖe mi participer nene be nu. Ne hɛn no le zɔa mia mianɔ gɔme anɔ commenter anɔ ɔkɔ nu ke kpeke mi le wɔ le internet adza xixia le enregistrer. Xixia enregistrer nane kpekpe ke ye ne game sua ela sɔ tɔ no la sɔ Amerika tɔ sɔ ne. Evem. Nye mu ɖo ŋusẽ ɖe kpekpe o. Mate trɔ situation. Ŋusẽ ɖeka ke nye ɖe nyi be maƒo koko na xixia be na ne ke e ɖeka nya nu ke ne dzɔ le gaƒoƒo me nu ke le dzɔa. Veni. Nue baɖa ɖo va na míaƒe agbe me ŋu va na be ya briser mi o. Ta mu nyɔ nature wole ɖo funu pour un temps. Amegbetɔ la kpɔe be ya ye wɔ nene be nu, ya ye zɔ nene be démarche, ya ye wɔ leke. Ŋusẽ mele ame ɖe kpekpe si le xixe me fi o. Te nyi président, te nyi ministre, te nyi ɖe kpekpe. Ne nu ko ɖo be ya wɔ ne nature ŋu da asi ɖe va na eme. Ye na nye nɔnɔ fidèle ne nature sɔ wɔ amegbetɔ ɖe kpekpe le anyigba ya dzi. Eya ne kpla nu mía nɔviwo. Eya ne fiɔ nu mía nɔviwo. Yi bena ne wonyi ame dzɔgbɔna le milieu togolaise me alo togolais gblɔna mea, wonya be ŋkɔ ya le dza nyoa, ɖe ko la wola bu embrouiller afɔ wa yewo la wɔ. Enua ke le dzɔ ɖo Raoul dzi adzɔ ɖo ŋutsã dzinye, ɖeke be dzɔ ɖo dzi ɖo. Amewo yɔna amewo wɔe na ŋkpɔe. Vɔa nya nye nature nye mu ɖena mɔ. Wola sɔ ga nɔ la yɔ be zua ame ya na sɔ photo bɔ kpe ɖe ŋuti, asɔ ga bɔ kpe ɖe ŋuti, atrɔ me no grand no zua ame ya ɖeke na ma, grand nu ko le dzi ama wɔ nɔ. Sa ŋdze nyae. Vɔa wo ya ko le ɖo popularité la se be nu ɖe le wɔ. O la ŋlɔ be nature ale enregistrer ke le wa. Donne-lui la tétine. Il a fait caca. Attends, je vais le changer. Attends, je vais le changer. Oh, ɖevi wa gbadza gblẽ direct ni. Donne-moi 2 minutes. Ne wòle wɔ ɖeke be nua, na ame le gblɔ na woa, wòmanɔ sɔ dɔ. Wòmanɔ kpɔe gbɔ. Tɔwò kpoe nyi be nu ko ɖoa kpo la wɔ. Míatɔ ŋgblɔna nya ɖo na mi be nye ŋutɔ ŋɖo mu wɔa, egbea mu le regretter. Vɔa tɔnya nyi be nukɔ Mawu ba asi ɖe le dzi, nature ba asi ɖe le dzinye. Nyɔa mi la se be mu ku parce que mo affronter nu gbogbo ɖo le xixe ya me. Eye na ame ɖe to ŋɖe me le to na wo nɔvinye be ŋgba wɔwɔa ɖe wòla se. Ame sia ame le ŋlɔ ɖo awo ewɔ zizi ŋutɔ lo ewɔ ne nature est décidé be ya punir mía dometɔ ɖeke mete ŋu ɖe kpekpe o. Eɖo la to nene be nu me kpɔe. Kpɔtsia gbedodoɖa ye mi la do ɖa. Ne nature nyanye kpɔ ne be agbetɔ ye wɔ nu ɖe va na be la sɔ amea ɖo ebe la sɔe ɖo kpoe. Wola te kpɔ nublanui nɛ. Ke be dzena kpɔna ɖeviwo gbɔ wɔna nuwo keke. Mais ne nyi be nature ye décidé, Mawu ye décidé be ya trɔ tui ɖoa, nuka mi la te wɔ? Ɖe kpem le o. Vɔa mi blɔgɔe zo be ɖe wone zu ame yawo na ye, wone zu ame yawo na ya ɖe. Nya be Togo c'est un pays de la loi. Ah, ah. Nke dzi ma na mianya wa. Nyanu wɔ nu dzɔdzi na ma zu. O te nyi président be srɔ̃, o te nyi président be nɔ, o te nyi ne ma Hitler be mama. Ne wɔ nua yo dépasser limite la ma zu. Vɔ la kpla nu ne zu ke ma to na wa me. No Mbappé rɛn nye mo nye mda di ge nye be provoquer nye nda ba xɔ ga be ma clasher ame ɖe na o. Enu le gble nu le mia ŋuti. Mi le to nyawo ne mia nɔnɔ le. Mi le to nyawo ne mia nɔnɔ le internet ya dzi o. Nukowo be le ya hɛn va we o. Nukowo le be we ŋu. Sɔ va yia edo kokoe na mo. Ne be le zua me ele wɔ ɖekea miame ɖewo le dona dzidzɔ na mi. Fifia leke mi dza wɔ nu ke mi dza wɔ ne fifia o. Nu ke mi dza wɔ ne o ɖeke mi dza wɔ. Ame sia ame ɖe se veve ao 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 mía kpata mi se veve parce evi gbegblẽ le ahoe ɖe kpekpe me. Ele ame ɖe kpekpe gbɔ. Eye nu ke dzɔ ɖe dzi la te dzɔ ɖe ame sia ame dzi ne nu ɖe le dzɔ ge dze nɔviwo be afɔ dzia aɖo ŋku be la te ge dze ta dzi na ye sɔ. Ele anyi dzidzɔ na ame ɖewo. Ele anyi veve sese. Ele anyi dzidzɔ na ame ɖewo be ok le funu. Ele anyi dzidzɔ na ame ɖewo. Eye wɔn. Gake nya gblɔna be nuwo kaka edzɔ dzi na ame ɖewo, mu dzɔ dzi na ame ɖewo. Décision ame ke gbɔ be sɔ nɔna veve ɖe na nyea, enyi dziƒo kudo nature ku mawɔe. Ekpa. Parce que nom décision am le dza ve me. Nyatɔ Togotɔ. Mi le trop émotionnel, c'est très bien. Gake il est temps be mianɔ to nyawo ne mianɔnɔ. Nye ŋutɔ tsã. Nye ŋutɔ tsã ne nye wɔ mu nyɔ wa ɖe, miato nyawo nam. Nyawo toto me mi la te yi ŋkɔ, mi la te zɔn le nu sugbɔ me. Enye nye ɖe kpekpem le xixe me fi o. Nu sia nu ɖo be limite. Nu sia nu be game le. Mi le se veve, mi le fan vie gbe, vɔ nu ke mi la tɔ. Parce que ne mi do nyawo me fifi dze. Ne mi le yie mea, bu la to, bu la trɔ to, bu la trɔ to, bu la trɔ to. Leke mi dza wɔ? Nyanu ɖe kpem le asi nye mate wɔ lo. Vɔ nu ɖeka ke le asi nye be ma yi klo dzi, ma sɔe de asi me ne nature, ma sɔe de asi me ne wɔ be lɔlɔ nu. Mi la nɔ internet dzi, gbɔngbɔn kpata keke be anyi nɔƒe le fie. Mi la nɔ sa mia nɔnɔ, anɔ ɖi gbɔ mia nɔnɔ, anɔ dzi gele mia nɔnɔ ŋuti. Anɔ ɖe, anɔ pietsi ne mia nɔnɔ, anɔ ɖe avɔ le mia nɔnɔ ŋuti, anɔ ɖi nɔ surtout nusuwo. Nuko do si kpe la miɔnɔ le xixe me. Nuko gbe do si le agbe me kpe la miɔnɔ. Ete nyi mi la kpɔ be nuɖe kpekpe kɔ le ŋdi ke me wòtrɔ me va mle ɖe azã aba dzi zã mea. Etrɔ va nana me. La nyɔ be e nuko wɔ le journée me gbea ya nene ke nye agbea wo. Ame ɖe kpe wɔna nu ɖe kpekpe me. Nuko doa la miɔnɔ. Nuko do le agbea mea. Eye la miɔnɔ. Ame ɖe kpekpe le xixe me fi ne wole nu kaka ɖe afi ne woto nɔ be ça va, ça va. Ase gɔme. Nye tsã ekpla nunya, ela kpla miawo tsã nunya. Vɔa ne wole vérité mia, xixea ŋutɔ nɔna ame dzi. Protection nɔna ame dzi automatiquement. Tony, c'est pas bien fait pour lui. Eh, eh, fait pour lui, là. Peut-être ke xixia le enregistré, eh, ŋkpɔ le enregistré vɔ. Gake me ya tɔ le kpa tɔ la te tɔ dzi fa. Agbe be se ŋgba gbe ɖe o. Xixia gblɔ mi ne do gbe ɖa ɖo ame ŋutɔ tsã ke ne wu nɔ wɔ ɖo la do gbe ɖa ɖe ta parce que mu nya nu ke ye wòwɔ do si le agbe ɖe me va yi ke la te so rattraper o le gaƒoƒo ɖe ke. Agbea ele na mi le gaƒoƒo ɖe kpekpe me. Même ennemi wo ŋutɔ tsã woɖo la do gbe ɖa ɖe ta parce que omu nya nu ko ye do sida ɖo alo nke enɔ wòtɔ do sida ɖe ke la te rattraper le gaƒoƒo ɖe kpe me. Nya nye ma so réjouir be nu wa dzɔ ɖe dzi o parce que la te dzɔ ɖe dzi la te dzɔ ɖe ame ɖe kpekpe dzi. Mais maman, il a fait beaucoup. Voa nya mía be neneke le nu ya mea xixia la te le da ɖo funu fa be ya na ba. Attends, donne, eh ɖevi yɔ. Míatɔ ele be ma ɖevi yɔ dza na be ame ɖe kpekpe ma dzi be yeaso retrouver le nke be le koma. Oh, míatɔ. Pas de soucis. Oh, tɔgbe nyi da couper eh, ŋuti be ma ƒo nu ƒo ma. Non. On fait un film. Ouais. On fait quoi? Yi étape ɖeka ɖeka dzi ma ƒo nu ƒo la. Là, dans le film. Ah. Tu dois aller dans. Tɔgbe nyi. Mais non, pas série. Minya. Boys. Yo. Toi, tu joues. Va chez papa la na nye be marque ye to ye mi la nɔ yɔe nene gba yi to gba gbɔ va tsã va chez papa la na nye éternellement parce que nya ma trɔ ela nye slogan ke ma sɔ nɛ. Eye ɖe to enu be mía ŋutɔ míasɔ ko nu. Ɖomahi nu ko va gblɔ so ŋutia ŋu ye le nyi problème nu ɖe tra nyi ne dzɔ va hiya ŋutɔ ɖo gaƒoƒoa bena laisse l'enfant chez laisse l'enfant chez son papa deuxième marque ele bien longtemps va mi dasi ma ƒo nu po parce que nya ɖe le dzime nam ɖo la gblɔ egbe wòtrɔ ya. Enfant va chez papa. Trop peur. Papa ve si ɖo xɔ me ŋutsu xɔtrɔ do papa ne ŋgba do ƒo na mo. Elle fait peur. Enya vevi ɖe le asi dzi me ma gblɔ la mi gba do ŋgba. Elle va descendre d'un vaisseau. Eya tɔ eya edzɔ ya. C'est quoi la plateforme? Ekele dza dzɔ ɖo nyigba ƒo dzi le sɔke gbana on ne sait pas. Peut-être ma nyi prison vela un empire ou prison. C'est pourquoi ye ne ŋɖe dzɔ ɖe ame ɖe dzi agbetɔ ŋu la se réussir voa ela do gbe ɖa. Eh ɖevi ke yɔ. Oh, o ma yi o ma kpɔ. You ride. Mi ma se réjouir o. Eve gbɔm le dza trɔ va. Ewi ma ɖe asi mi. Ŋgbana lo mi nɔ kame ŋgbana ŋgbana. Non, bon, mais ma... Chérie, pourquoi tu fais ça? Je vais parler avec les tatas. Ah, vous fognez là. Ok. Va chez papa. Oh, va chez papa. Tu vas aller chez le procureur demain matin à 11h. Si tu continues de pleurer dans mon vidéo. Bah, c'est un film. Va chez papa. Oui, c'est ça. Gbetɔ ɖe kpe ma te se réjouir na hihi agblɔ be ɖe. Eh, va chez papa, hein. Je te dis de va demain à 11h. T'as compris? Míatɔ ŋgbana sia. Nya ɖe le asi nya. C'est pas un film ça? Si, c'est un film. Non, c'est. Va, prends, va, prends. Où est ça, Tétine? Il y a une nouvelle. Il va. Ah, j'ai fait au pire, on fait. Alors, il y a pas, descends, descends, descends. S'il y a rien là, on fait action. Fais action. Il n'y a pas d'action. Si, il y a des films d'action. Il y a des films d'action à côté. Côté, peut-être qu'il y a des films d'action. Mais c'est en haut les films d'action. Il n'y a pas dans les films. Mais c'est en haut les films. On faisait Va chez papa. Tiens. Ah, et tu l'as changé? Non, après il va rien faire. Ah, tu l'as juste nettoyé? Après, je vais le faire. Et tu... Ah, il a rien là. Après, il va se laver. Mais il vient de le faire. Vous allez tous aller chez papa, hein. Si vous continuez. Hein. Non, tu peux le tenir, s'il te plaît. Ok. Si vous voulez pas aller chez papa, restez calme. Nyatɔ nyɔ gbe be mu da chez papa. Le Raoul be nu ya kene dzoa. Ame ɖe kpɔm gba se réjouir. Agbe ya mia surprise le ŋutɔ. Ɖe nye mu nya nu ko kekeke ne dzɔ ɖe dzi o lo. Eyɔ erreur gbogbo ɖe. E dépasser limite. Ame ko la te do gbe ɖa ɖe ta, ne do gbe ɖa ɖe ta. Ame ko la te me yi be ame gbogbotɔ ko ɖo na nua ɖea, me ɖe ŋdza kpɔ ame ɖe kpekpe ɖo kɔ ne o. Esɔ ɖe kpo mu matin abe ma message ne Raoul. Parce que ɖe ke mu dan ɖo zã. Ndi ma kɔ message ne matin ya. Ne be ame ko le pousser o. Be anɔ wɔ nu ɖewoa, amewo ŋutɔ te va nɔ ŋgbo dome na wo. Ga ɖe mo le nya ke ti gblɔ amewo ŋgba so réjouir ne be mi wɔnɔ. Mi kpɔna ame be corps, ame be ŋutilã ke mi kpɔna amea eme eme me. Ne agbe nɔvia be eme eme mea, mi ma porter jugement ne mia nɔnɔ o. Ne mia nɔvi le wɔm ɖe ame ke tête de mort aɖe, ame ɖe nena ame be ŋkɔ, nye me le kpɔe o. Minya ne mi be miakpɔ mia nɔnɔ be mia me eme eme emea, awo ɖe, awo ɖe, mi ma juger mia nɔnɔ vɔa mi la dzi mia te mia nɔnɔ, mi la nyi psychologue ne mia nɔnɔ alo psychologue ne mia nɔnɔ oa, mi la nyi soutien ne mia nɔnɔ ye. Ne nyi be wo nya, miatɔwo le signaler vidéo nam le o. Il a pas de couilles, tu On le signaler vidéo a. Vidéo a wɔna ɖe koko donc ne mi signaler mi ŋutɔ miabe problème. Arrête, ça prend une couche, tu lui mets. Vidéo a. Il a pas de couche. Si jamais fait. Mi te ame ke le signaler a bon travail. De toutes les façons, nya nyim sɔ wɔna ɖe. Mais pourquoi? Ame ɖe kpe Mais qui va la ŋgba so réjouir o ŋgba le gblẽ ke. Parce que agbe ya mia surprise le, o nya nu ke dza ke na nɔvi o. fait caca euh, Egbea xixe me be justice le parce que be agbetɔ ɖe kpe dzi la dzi connaissance profondément la nya nu ke nyi agbe o. Ne o nya nu ke nyi xixe ya nyanya wa, nu ɖewo le o ma te wɔ gbe ɖe o. Erreur ɖewo o ma te wɔ le xixe me gbe ɖe o. Parce que xixea ŋutɔ drɔna ʋɔnu na ame. Mi nya souvent ne mi le Wole signaler aƒe nu ya nya. Au lieu que mi la nɔ signaler aƒe direct nya alo mi la se réjouir na ame ɖe be malheur a, yi miabe xɔme miabu tame so miabe agbe ŋuti ɖeke kɔ la nɔ ɖo. Egbea nuɖewo le dzɔ ɖo mía dzi le miabe xixi megbea. Eso. Il est tombé sur la couette. Mais c'est sur la couette. Mais c'est sur la couette. Mais c'est sur la couette. Tu as fait exprès pour que je puisse m'arrêter. Regarde, viens voir les tontons. Viens voir les tontons. Viens voir les tontons. Eye wɔn, wo be ne mi le wɔ dzi ɖe ta, míabe dzo fana vi, hein? Míabe mi to mo tsi na anyigba, eye ko tsɔ gbala ƒa do. Va chez papa, hein? Tu dois aller chez papa. Ngbana ma sɔ sɔ to gbodo. Ngbana. Ngbana. Ah, nyuma te sɔ téléphone nana. Laisse, maintenant c'est pas toi. Maintenant donne-moi le pas. Mais papa, il Donne-moi ça. Tu me donnes le. Mo ma ke ma vidéo a. Hein? Yo le da pa ya. Yo la va yo la va sort sort va chez papa. You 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 mon petit amour, petit train. Petit train. Evo nyawavo, enyawavo, enyawavo sia. Eh. Nu ke mdzi ma gblẽ nyi be cherche sa tétine, il veut dormir. Enfant va chez papa, va chez papa lo. Eh, dzina yi ayi papa gbɔ. Mutu hɔn trɔ do papa donc am da to tsɔn. Ne mi se ha gbe ya gɔme se so nɔvia be nu ke me le to. Parce que nu sia nu ke le dzɔ le agbe mea. Oh, evɔ, evɔ. Papa fɔ. Egbea ɖe, décidément lo, míatɔ. Egbea c'est chaud sur nous, hein. Ŋutsu xɔtrɔ be hu xɔtrɔ. Biba bi dzi lo. Egbea ɖe ŋdi le dzi mi nam dzi magblɔ. Ŋutsu xɔtrɔ wɔ. Míatɔ. Ne mi dzi míase, ne mi si agbea gɔmea ɖe, mi ma se veve ne be ŋɖe dzɔ ɖe mía nɔvi dzi o. Mina yi klo dzi la do gbe ɖa ye ame ɖewo nɔ kpɔ dzidzɔ be ŋɖe nu efie lo. Ela kpla nu awɔ agbea karma ke tsã la vivre gaƒoƒoa me be le vivrea. Kpoŋ nɔ do gbe ɖa ɖe ta. Ebe dzidzɔ la te ƒo nu ƒo. Ebe toto la trɔ zu nugbo. Ta mi mi nɔ kpɔ dzidzɔ fi bena nu ke mi le toa ɔkea Mawu ya le somo ke na mi naturel somo ke na mi parce que ele dzre ɖo yi. Nu vɔ̃ ame kpe wɔnɛ. Nu gbegblẽ ame kpe wɔnɛ. Nu gbegblẽ le xixi me ame kpe wɔnɛ. Nu vɔ̃ ame kpe wɔnɛ. Mía kpata mi hiã ne mía nɔviwo le gaƒoƒo ya me míado gbe ɖa ɖe ta. Ewo ava yi. Mle dza ƒom ƒo ku ɖo ame ɖewo le xixi me fia. Nye menya be wose agbe ya be gɔme alo womenya be etɔ ɖe le xixi ya si o. Wowɔna nu ke dzrona woa. Surtout be nukɔ. Wokpɔna be xixi me be ŋusẽ le yewo si yewo le yi le gbɔ va. Yewo ɖo connaissance. Yewo ɖo amegãwo. Yewo ɖo nu ya. Enu ko la sɔ wɔ le kpoƒe asɔ yina didiƒe. Ya sɔ intimider amewo. Nya be nu ya ke ne dzɔ ɖo Raoul dzia, internet ya dzi ame gbogbo ɖo la ƒo hɔe. Vérité, ko tona vérité ŋutɔ tsã, rarement ne wola gba te to vérité parce que bena wola nɔ vɔ̃ be ne yewo to nyawo ke le dzi me na míatɔ ma to nya ɖe na mi. Ne nyi be nyawo le eme, woto na nyawo le agbe mea, xixia protéger na le mɔ ɖewo dzi. Papa ɖeka ti zua kɔn ɖevi wa la nyi wɔe. Wòle kɔa, eɖena ame le mɔ ɖewo dzi. Eye mana ŋɖo la tu wò gbe ɖe o. Ne nyi be wòle, meke le yɔ mi o. Xixi abe se dzi. Eye wòle nyateƒe me, nu ko wògblɔna sona dzi me na wò. Eye wòwɔna ɖe kpekpe le vérité mea, xixia ŋutɔ eɖena ame le mɔ ɖewo dzi. Esɔna nu tsɔna ame dzi le gaƒoƒo ke ŋɖo la dzɔ ɖe dziwòa. Enu ya ŋgba décourager mi ame ɖewo. Ba vɔ̃ miame ɖewo miavɔ̃ be yewoato nyawo na dua. Miame kewo le dua be ŋkumea, mito nyawo mianɔ sincère. Nu ke mi le ressentir mi continue miagblɔe. Vɔ menye be ne wòdza to nyawo na mia, eɖo la ɖo amea be dignité me, eɖo la gblẽ amea be vie, eɖo la détruire amea be vie. Ao, nyawo ɖo le wòla toe na ame, ne wotoe na amea, ne wòle zɔn amea ŋutɔ tsã amea la nɔ kpla le zɔn ame ye. Courage zɔn be mana mi. Mía nɔvi, mía fofo, mía dada ko le internet ya dzia. Raoul be nu ya ŋgba gbɔdzɔ mi o. Etsã be karma ke ne kplɔe va xixi mea, nu ke me be la to le be agbe me be le to wɔm. Ame ɖeke mate empêcher kpe gba le se réjouir tsã. Nature a décidé ɖe dzi be ba Kafla ministre yina gakpa me. Président yina gakpa me. Sɔdzɔ yina gakpa me. Ame ɖeke tona funu ne tɔ be karma wo kplɔ to funua. Wo ŋutɔ créer ŋɖe ke la kplɔ yi funu la kplɔ yi ke. Donc àwọn ŋgba décourager togovi ɖe kpekpe le internet dzi vɔa míabu mía ɖokuiwo fifi. Míadze si mía ɖokuiwo. Ne mi le dza va si caméra, migba va be ya kɔfi miabe grand-mère o. Grand-mère Togo dua kpata nya be grand-mère ye be nyi. Je suis et je demeure toujours la grand-mère. Apprendre ou à laisser. Bien sûr, ela nɔ têtu vɔ ame de le ame ɖe ko ba homo nya ke nana be ame va trɔ nenea. Ame be caractère wo dzi kudo. Ame be comportement wo dzi kudo. A e ka comportement wo créer ne. Ɖomahi ne woɖo Raoul be agbe me. Nu ke mi nya wɔ nyi be par exemple le mía gbɔ le fia le yovodea sɔdzɔwo le vɔ wogba nyina psychologue. Nye mía be le mía gbɔ fifi vɔa sɔdzɔ gba nyina psychologue. Sɔdza ko no le Raoul, no le Raoul nɔ anyi. Peut-être no yi ebe vi mea. Miakpɔ ame ko le vodia la nya nkele gblɔ. Wola nya be nu ɖe tutu be va trɔ nene. Ame ɖe kpekpe ma dzi vi be va va nɔ aya me ba nyi de. Agbe ke be vi nu ke ye kplɔna me va ɖona nene be nu me be va trɔ zu edzimakpla alo ame la trɔ va zu ɖevi. Wom dzina ame ɖe o. Be na caractère a comportement. Madzɔ dzi na mi o, madzɔ dzi na ame ɖe o. E fait partie na gbea. Efe pa Mawu be nuwɔwɔ be nyi. Enua nyi be normal nyi be amewo kpɔna nua le vɔ ame ɖe kpem le la aider o. Ye façon ko la sɔ aider wo aider nɔ nyɔ wa ela dzesi eɖokui. Ke ame ɖe kpekpem le nɔ nya xixia kplɔe sɔ da ɖo fi ke be la nɔ wa be ŋkɔ ela dzesi eɖokui. Donc ame ɖe kpe ŋgba sɔ réjouir o. Ela te zuna nye ŋutɔ tsɛ la zu ame ɖe le moment ye ya miatɔ miakpɔ aya ke ne le ƒoa condition ke be la nɔa. Ne funua be la to be la trɔ va eɖokui mea ewa nya nye ma te ŋu kplɔ ame yi funu ŋutɔ. Ne nyi be nature a décidé be nye kui be ŋɖe me la parce que ne nyia dzi ke ne le asinyea quel que soit ke nɔvinye la wɔ nam le xixi mea nye ma te kplɔe da ɖo situation me. Agbetɔ be teƒe parce que xixia nam se ŋɖe gɔme. Agbea nam se ŋɖe gɔme be agbea karma be nyi. Mu le kplɔ ame ɖe da ɖe ŋɖe me. Ame ɖe la va kplɔ tsa dzidzimeviwo fa parce que be ŋke wo la wɔ na wo ye ma dzɔ dzi na woa ŋgba wɔ ne nɔviwo. Vɔ ne nyi be nɔviwo ŋutɔ be agbenɔnɔ ye hɛn va ye nature a décidé be funu kpo be la to keŋ gbe la te ɖo eɖokui mea pourquoi amewo le wɔ nu le Togo ke ne nyra wo gake vɔa ne wobe karma ŋkplɔe funua ɖe wote nyi ŋɖe kpekpe le agbea me ŋusẽ te le asiwò ɖe kpe ne gamea sua xixia sɔ la ame da ɖo fi ko ɖo la nɔa. Nenye be wote nɔ wɔ ŋɖe kpekpe, wote ɖo force physique ɖe kpekpe, wote ɖo tu, wote ɖo wote ɖo pouvoir ɖe kpekpe le anyigba ya dzi. Nenye be wòle wɔ nua xixi la nɔ kpɔ la sɔ ɖo to nu, ela nɔ kpɔ, la nɔ enregistré o, ŋɖe kpe ko le wo kaka va ɖo gakeme. Ne game sue la dɔ ɖo fũ ye wòla sɔ nya be yɔ xixe ya mea ŋusẽ ɖe le nyanyawo. Agbe ya ŋusẽ ye. Ye ŋusẽ ke ne kplɔna xixea, énergie ke ne kplɔnɛ ŋu sona amegbetɔ gbɔ ele eɖokui si. Etrɔna ame do tagu gake me be dzina. Vɔ nu ɖeka ke ne wɔna amea ye nyi be nu ke do go le mewò eɖo la wɔ ebe dɔ. Eɖo la wɔ ebe dɔ. Nyea nye ma te do dzi o, nye ma te da alɔ. Ewɔ nu gbegblẽ wui. Esetɔ wɔ abe se ye wode ɖe fi ko la de ɖe wui. Vɔa mía ame gbalo ko wole kpɔe ɖe, mi gba so réjouir. Parce que nu ke le gedze afɔ dzi ne nɔviwo so la te gedze ta dzi na wosɔ ke ne gbãna. Nye mu nyi Mawu ma juge ame ɖe kpe le anyigba ya dzi o. Ŋusẽtɔwo ne wɔ wobe ŋusẽ. Vɔa Mawu ye nyi Mawu, nature nyi nature. Míaƒo koko ne nature ɖe ebe agbe ta. Míaƒo koko na Mawu ɖe ebe agbe ta. Míabia Mawu be nane kasi ebe dzi. Parce que bena ne wòle kpɔ Aristo, wòle kpɔ Raoul enu ɖe le woa me ke nyi nu positif gã ɖe vɔa en même temps woabe agba abe agbe gba le embrouillé. Nu ɖe kokokoe le dzɔ ye woatsɔ trɔ nene. Normalement míame ko encadré wo, míame ko supporter na woa, woe la su la kpe ɖe wo ŋuti comme psychologue. Vɔa míame ɖewo nyina plaisir na mí be míatsɔ na. Amewo wɔ nu woakɔ Aristo tsɛ. Ye ŋutɔ va ɖe bla dzesi eɖokoe. Aristo ne zu amea. Ŋutɔ va dzesi eɖokoe na ya va nyɔ kaba le eme. Ye be va ɖe kuku ne dzoa. Ke ye Raoul to nua dzi nyi soa, Raoul dzana agbagba le Togoe. Ekpena ɖe ɖeviwo ŋuti. E showbiz mea, e showbiz alo nuke miɔna, showbiz be nua mea, ame gbogbo ɖewo ŋlɔ nu na ame. Be grand-mère, ah wonya Raoul parce que ne ame ɖe sɔ be nya va na ame, ah Raoul ele wɔna nene vɔa, ekpena ɖe wo ŋuti ɖevi, ewɔnɛ. Gouvernement tsɛ wole kpɔ nua kekeŋ. Vɔa nu ke dzɔ, nature a décidé be ɖo la mettre ɖe place ke be ɖo la nɔa pour un temps. Donc ne trɔ toa, ela trɔ zu nubu alo ela décidé be ɖoa. Ela to ya me. Ezuna ame ewɔna nu be nu ɖe le eme. Nyanua dim dzatɔ te ɖo la do gbe ɖa na xixia asɔe de asi me ne nature la de asi ne Mawu bena ne kasi ŋuti le fi ke be le wa. Togoa ŋusẽ ɖe kpekpe ƒona ŋusẽ ŋusẽ ke le akpɔe le. Vɔa nyea mu nya be Mawu nye ɖo ŋusẽ xixia nye ɖo ŋusẽ mu to ɖe ŋke mu to ne Mawu bena ne nyi be de ɖo funu bena ya dzrae ɖo be ba trɔ do go va ma soutenir Raoul parce que nu ke nature nye le gblɔ na ma edzi me le tɔ te ɖe le ƒo na mi. Nye mele se agbetɔ be nya ko va le ɖi o. Vɔa mele se gbe ɖe ke le ɖi nam be ɖe Raoul la ɖe nu ke tɔ te ɖe me ye be va hlẽ gbegblẽa ne be to le funu tsa nya ma soutenir le manière bu me. Ela trɔ zu nu bu fa. Gbanɔ kpɔ. Nɔnɔ me vɔ míanɔ kpɔ positif nu ke xlẽ gbegblẽa va ame mea míanɔ kpɔ. Raoul la te nyi vinye la te nyi ame ɖe be vi la te nyi ame ɖe be nɔvi. Nyanu fifi dzia nye mate ŋu da wɔ abe dɔ c'est normal. C'est normal mais miame ko le se réjouir le gblɔ be ame be nyi nature be dzesi do ɖe le ŋuti ebe prés ebe enfance nye me dzesi wo nye kan sẽŋ kpɔ be enfance a eye détruire une partie de sa vie ebe histoire a ejouer na ɖe ebe agbe dzi ye nyi ke be wɔna mi ma te sɔ dangbe o mu wɔ nu nyuie ɖe o voa ne mia ŋutɔ mi nya be ame ɖe le ɖekea ne mi dze agogo ne ɖe mea mia nya ɖe ke miawɔ ɖo ne trɔ to le kpa mea miame ko sɔ na ame ne be ne zua miagba trɔ nɔ fo amewo kpe ne eya va wɔ be pena eva bu tame ne ma bu tame ŋutɔ be nya ye nyam le assumer nu ke me le gblɔ lo va chez papa o le papa gbɔ vɔ ma signalé o. Nye mu va be ma défendre ame ɖe kpekpe parce que je ne suis pas Dieu ou la nature pour juger qui que ce soit. Mais ɖeka le nyi be eyi dza eyi xixia ba dzre ɖokui ɖo. Million la te na esi ne nyi be décision be nyi so nature mea nuka ame ɖe la te wɔ ebe karma ye kplɔe funa nuka be la te wɔ rien. Personne ne peut rien faire. Rien ça ne peut. Nene kpɔ Aristo dzi le fi amewo be ɖeke ɖeke ɖeke. Nya nye ŋɖo gama na Aristo. Nye ŋɖo gama ƒle ba wo. Nye ŋɖo va mpɔte Aristo ɖe aƒe dzinye me. Ŋsɔe sɔ dana ɖe dona gbe ɖa ɖe dona gbe ɖa ɖe tatu le zu gblɔ be ao. Ne xixia ɖe mɔ be Aristo va zum alo kpɔ ŋkume na ma. Ŋɖo la ɖo ebe agbe me ɖo ɖe. Ye ŋɖo ebe agbe me kakaka kpɔ be xixia la wɔe ɖo ɖe tsã kpoe. Ŋui ga ɖe mɔ nye ame be gbegblẽ kpo mi la nɔ kpɔ. Nu ke amea xixia la te sɔ amea sɔ wɔa. Ye mi la nɔ kpɔ. Raoul tsã nye mu wɔe ne kpɔ. Wa ke so fifi kea ma sɔe do gbedodoɖa nye me. Ma de ɖe aƒe enu anyigba anɔ do gbe ɖa ɖe ta. Parce que na ame kete ɖona ŋku tsɔeviwo dzi. Ee ɖevi ame manɔamesitɔ dzi. Eƒlena kaye na amewo. Esuteni na woa nɔviwo vɔ malgré be mu nyi gatɔa. Ne gake ma amewo dzi la zẽ wote zã nɛ. Vɔ ne problème va nyi na ɖevi gbegblẽa, moi je vais le soutenir. Je le dis à la tête haute. Nye mi tate va ɖe le prison be kpa me. Parce que le Togo est un pays de la loi. Et ma te parce que nous sugbɔ nous le fete fete donc ye ma te wɔn ɖe. Même nya be nya nature mble na nya. Mawu nye ke mle yɔ mble na mo. Eɖo dɔ ɖe le dzawo le Raoul Bagbe me. Ene be trɔ va la zunu ye ye. Parce que ame be nyi mi kpe mi kpɔ be l'intelligent. Enya na nu. Vɔ ame ko le entouré ne amewo ye flu ne. Eyina direction ɖe kpekpe ko sɔe sɔ ya. Voilà. Eyina direction ɖe kpekpe. Ko sɔe sɔ ya. Oyina direction mía nɔvi nyo fofo nyi dada nyo. Mi ŋgba nyi ame ko la nɔ réagir le émotion be ŋkɔ. Mi ŋgba nyi ame ko ne nu ɖe dzɔ voa. Ye mi la gogo mía nɔnɔwo be mía soutenir mía nɔnɔwo. Mía soutenir mía nɔnɔwo le nua. Ne nyi be ame ɖe kpekpe le wɔ vidéo. Nye ŋutɔ tsã le fie. Ne nye mu le wɔ nyuie ɖoa ɖe entrer dans mon boss. Mo ŋgba gblɔ be amea le ɖeke amea le ɖeke kpɔe vɔ. Miame ɖo mi le internet dzia miawo mi la te trɔ miame ko wɔna vidéoa. Ame ko va gblɔna nya. Mi la te trɔ mi parce que be mo nyi be ame ko wɔna vidéo va agbe nyɔwo mi ame ko le kpɔ mi miame gbogbo ɖo le mi va agbe nyɔwo mi ame ko wɔna vidéo. Vɔ sɔ me nyi ɖe nukɔ. Xixia ɖo la zã ame ɖe ame ɖe ta kpoe ekpoe. Xixia ɖo la zã ame ɖe ame ɖe ta kpoe. Xixia ɖo la zã ame ɖe ame ɖe ta kpoe. Nya nyi ke le fia na mo traité de hypocrisie tsã nye ƒona ƒo parce que je connais qui je suis, je sais qui je suis, je connais ma valeur et je connais et je reconnais toujours mes défauts. Mi ɖe se gɔmea. Nya mu nya le ɖokoe be nye mɔna hypocrisie parce que nu be nyi vena ŋutɔ. Enu be nyi vena dɔme nam. Nye mu wɔnɛa. Nu ke ma te gblɔ le ŋkɔ ma gblɔ le ŋkɔ ma gblɔ le ŋgbodome na. Nu gblɔ le ŋgbodome ma gblɔ le ŋkɔ no c'est comme ça. Ame gbogbo ɖo suivre na mia wo srɔ̃ mi ɖo en erreur. Nya nyi sɔ mo vidéo ɖe audio ɖe. Mo zu ame le me ŋutɔ lo. Parce que ŋkɔ ame ɖeka dzi gele ŋuti sɔ zu ame sia ame. Vɔ nene ke ame ɖeka so téléphone yɔ ma mo fɔ avi sɔ vidéo ke nye mo wɔ kpɔ mo fɔ avi sɔ audio. Fanvi ma wò dzu aba me ɖe kuku na ame sia ame parce que nukɔ nu ke amea gblɔ enɔ sincère ko eto nyawo nam. Eto nyawo nam. Minɔ to nyawo na mí. Ela te ve mí. Ela te ve mí. Ame ɖewo lia nukɔ wɔnɔ. Woayɔ profiter na to occasion me. Ase moke na amea eto vo ne ato nyawo na ame. Ato nyawo na amea eto vo na ase moke na ame. Nye ŋdzi nɔ. No be ya nye ŋdzi nɔ vɔa ne woto nyawo na même ne wogba to nyawo en mer nam tsã ma noe. Parce que ame kpoe la dzɔ ɖo mɔwo dzi. Gaɖe mo míawɔ míabe show míado míabe aƒa. Vɔa ne nyi be ame ɖe ŋu kasi oa, wòla nɔ deraye. Wòla nɔ deraye. Míatsɔ mi hiã na conseil. Ne mi le kpɔ blogueur ɖewo be agbea, kafla mi gba nɔ ame ɖewo ko mi le spirituel, mi dona gbe ɖa mi nɔ kpɔ amewo le eme eme eme. Mi nɔ kpɔ amewo le eme eme. Ŋgblɔ nya ɖe, ŋgblɔ nya ŋgblɔ nɛ répété nɛ. Nye ame ɖe nɔ internet ya dzia, e me ŋɖo le nye nya na be nu baɖa be nyi me le wɔ ɖe. Parce que nya wɔ ne sɔ amuser na kpoe. Vɔ ne be ame ke me va le gogo ya ŋkpɔ be yɔ, enu ke womɔna mu nyɔ ɖe, eto vérité nam. Vérité ke be le to edzi na ŋgba be o, enyi ye ame ya le pompona ɖe ke ma ame arrivé moment kpɔ be na ŋɖo la accepter vérité ke parce que nu ke be le gblɔ nyawoe. Nene ke ne mi dza yi mi ame kpɔtɔe gbɔ mi nɔ to nya be amewo na wo. Tony gbado ƒo na mo lo. Mpana vi ŋutɔ lo. Mpana vi ne ŋɖo touché ma. Pourquoi je n'ai pas dit akuyo agbana? Nya nye mu nya be nde dzɔ ɖe aku agbadza dzi o ɖe. Ame sugbɔ nya nye mu nyɔ nye mu dina sa le Facebook dzi o lo. Nya me tata ne gake me ele sɔ ma be dzi ge le ame ɖe ŋutia. Nye ve dzi na ge nya nye mu nya be nde dzɔ ɖe aku agbadza. Ye ŋutɔ nu va le to na nya be ebe srɔ̃ ɖe ku le Amerika. Moi je ne sais rien. Nye mu gogo na nya na edzro nya kpɔ va ƒuna dzo ava piquer ame ɖe agbadzo. Ame ɖewo le nye mu remarquer wo le internet dzi kpɔ lo. Ne mu gblɔ amewo la be hypocrite vɔa nya mu nya be nya ke le gblɔ vérité be nyi. Parce que nya nu dzina ma pousser amewo abu ga ɖe mo. Ma va di ge le amea ŋuti ma ma trɔ ƒu dzudzo. Nke mu wɔnɛ wa. Mía dada ɖe le nua dzia, nya nye nya xɔse be antillaise be nyi. Nye mu nya kpɔ be Togotɔ be nye mu ame ɖe sɔe be nusɔ ɖo ɖe aƒe inbox nye me zeve. Ɔku nya ve commenter na nyɔnu dzona nye mía Togotɔ yo. Ke gbɔe. Ame ɖe va le to ya na be be Togolais ye va yi be va commenter. Nye mu nya be Togotɔ be nyi o. Nye mu kpɔ nu nyui be mu nya na wɔna yo. Nya ma ko nu, ma take ne amewo agblɔ kɔ evɔ. Vɔa ŋtsã ɖe nu ɖewo le ne mu wɔ ne mu nyɔ amea gblẽ nam. Ma se. Ame ɖe kpekpe mi nyi o. Mía kpata agbetɔ kpo mi ŋuti kula ko mi. Mi nya be ame gbogbo ɖewo tsri na nya gbɔ parce que odzo ke mɔna. Oh, mi la toe na me. Ne nye mu se fifi wa esɔ ke ame ŋutɔ ma na anyi ma gblɔ oh conscience ne ŋtsã si nye. Nu ke nua mu nyɔ. Fifi ne mu fi ke le fifi dzia ne mu ɖo problème ɖe fifi dzia wala be oh hɛn efiɔ rigogo lo hɛn enɔ la pa do le siri tsa yɔna ɖe ke. Ok nature anya be nu ke mu le wɔ ɖo amia gbɔ mu so dzi me o. Mu le wɔ gblegble ku mi ye. Vɔa miawoe le xɔe mal parce que bena mi mu le accepter nu ame ke mi nye o. Mi mu le accepter mia nɔnɔ o. Nya nye ma te su ŋɖe kpekpe te nɔ dzɔ le internet dzi. Nye ma souhaiter mal na ame ɖe kpekpe gbeɖe o. Nye ma souhaiter ame ɖewo ko ma kɔe nyam va clasher agba tutu mia kɔe ne mɔ video tsam tutu ne kpoe. Parce que nye mu videoa mia ko nu mia kpɔ dzidzɔe. Vɔa kaka be ŋɖola wa nɔ to le mea. Ŋɖola wa nɔ to le mea. E fu ewɔ nu zizi quoi. E fu. Ame ɖe kpekpe ke le kpɔ eɖokui gbe be ŋusẽ le esia. Nya ɖeka ke nya kana ɖe dzi be ne ga ɖe me la va ɖo ke ŋusẽ wɔ la budo. Enyi gake mo la le dɔ. Gake mo la ku ye wola va di ame ɖe be ne va wo ne va kpɔ le aba dzi. Wo ne va le si nɔ. Wo ne va dzra wo ɖoa. Ga wa me ye wola nya be yɔ. Be ma ame ɖe kpe yi nyo. Fi ye ke mi lea. Fi ye ke mi lea. Ŋusẽ ɖe kpekpe te nɔ asi o. Ne xixia dzi be azã ame ɖe la zã to dzoe fa. Wola be ye wɔ ne wɔ ne ba. Wotsã ne ŋutɔ se tame wɔe tsã etɔ wa nɔ te kpɔ. Nu ŋɖe kpeke mi le créer enana anyi. Retour ava na kpoe. Míatɔ Togotɔ, Afrikatɔ, Togoviwo, dada nye nɔvi nyewo. Nye mu le be le vɔ̃ be ŋɖe la va dzɔ ɖo dzi amewo la va wɔ ne ŋuti mu le vɔ̃ awo lo. Nya ɖe kpeke la va gbe nye ma assumer parce que me se agbea gɔme be karma be nyi. Ne wo créer karma assumer. Cause à effet. Ne wo créer ya anɔ te kpɔe be ela va. Il a dit de ramener les deux matelas. Allez chez papa. Allez chez papa. Il a dit de ramener les deux matelas. D'accord, allez. Je vais venir te piquer. Eh, nyimpe nyimba ya piquer ame ɖe kpekpe kolo parce que fi ke mele ya ɖe. Enu tsi kɔ na nya. 3 jours ya nye menɔ ɖokuinye me o. Peut-être be nya ɖe c'est trop, c'est trop. C'est trop, c'est trop. Nu ko le nɔnɔa dzi esugbɔ wu nu. Míako nu, míakpɔ dzidzɔ, míase, míado dzidzɔ mía nɔnɔ ŋuti kpoe. Ekpo nu ya va le yi ɖekeɖeke. Esoa, ne Mawu ɖe mɔa, mais qu'elle gblɔ be il faut demander pardon il faut demander pardon à Do Louise pour Raoul. On va écouter car cette femme. Nyea nɔ be nye ma ɖe kuku na Marie nke ma Madame Do la Louise egbe la ɖe sɔ. Na ame ɖe kpɔe be mo wɔea, nye ma wɔ gbeɖe o. Parce que nye meɖo problème kudo o. Eye nyam nya be nyam confie histoire ne Mawu be ne ŋutɔ ne wɔ kpɔtia. Parce que ke ŋgbe kudo Raoul la va nɔ ɖo niveau ya, enu ɖe dzo gblɔe ɖo. Enya be Madame Do la Louise nyi. Madame ye nyi. Ame ɖe be srɔ̃ nyi. Ame ɖe be vi nyi. Ne wo be ne wole do hã be ha, wòla ƒo kɔ, wòla ƒo baba. Nye mu le contre justice be nya ko ŋko wɔ parce que bena ne woabe sia nene be ɖo la yi be la yi. Voa Madame Do la Louise nya nyuie ɖe be Raoul aɖaʋatɔ be nye dzesi. Wo dzesi wa nɔnɔ ɖo ɖe. Ye ŋuti wole wɔ kaka be va ɖo niveau wa ɖo. Donc nya nye rigogo nye ma sɔ be ɖeku ne Marie Do la Louise nye ma wɔ egbe kala ɔsɔ. Ne mu nya nyi ŋutɔ mu dze agɔ le dzia, ma s'excuser. Voa nyea ma tsi te me ɖeku ne Raoul be nya. Nye nya fi ko to yi dzia la va yi nye mu da te wɔe nɛ o. Eŋua ya opportunité wa nye ma nɛ o. Parce que internet dzi ame sia ame nya be gbegblẽƒe gbevuwoe le dzi. Kplamase dzimakplawoe le dzi. Enu ya hypocrite le dzi. Ɖe kɔ na nua ŋutɔ ma na nua ŋutɔ ma ŋkɔa ŋutɔ nu le yewo nu la. Manipulateur manipulatrice wo, drogué makuna matata zombie le dzi. Donc tout peut arriver. Nyam le fi ya. Ŋgbalẽ gblẽ. Nyam le fi ya. Ame ɖe meto ku dom le internet ya dzi o. Ame ɖe meɖɔ likume gbɔ ne me o. Ame ɖe memɔ kpɔ. Ame ɖe me nye me dzi vi na ame ɖe kpekpe. Ŋutsu ya me ɖe 23 ans ya. Vɔa nu ka megblɔ na le se ɖe ya dzi o. Srɔ̃nye la efu le se nye. Nu ka megblɔ na srɔ̃ tsi o. Srɔ̃nye gblɔ na be nu ka o. Va yi pratiquer. Ne le ŋutɔ le be yeado du be xa edzi la do. Ne ne trɔ̃e gblɔ na ame wa. Parce que mía nye meɖo connaissance ɖo. Nye meɖo nu ɖo. Anyi xixia nye ŋusẽ nye tɔ. Ne le le ɖeviwo dome be yeado ɖevi woado alɔ ŋkume na wo ŋutɔ kpoe la sɔ ɖu sɔ tsɔ nu. Enye ami kpɔ gogorogo le fia nye mewɔna aɖe kpekpe vɔa nu ka amewo megblɔ so ŋuti amewo ɖe be medzi vi tɔ kaka amewo ɖe nye medze si ame ɖe le tsoa me. Enye medona dzi nye medona talon kaka ame ɖe va kpɔ aku gbɔna la be ya dzi mo. Vɔa nu ka amewo ŋgblɔna so ŋuti. Esrɔ̃ nye se gɔme be nye ŋutɔ ma sɔ ɖokuinye da ɖe sidi tsi dzia eye assumer ne ku. Ne nua be yeayi edzi kpe gblɔna be yi va dze klo na do gbe ɖa. Sɔ nya de asi ne xixia. Yi Mawu be ŋkume na ƒo nu ƒo nɛ. Gblɔ nya ke ne le asiwò parce que wo ŋutɔe be wɔ dzugbe dɔ. Nya nye meɖo connaissance ava wɔ tukaɖa ɖe kpekpe. Donc anyi ya nye me ko le biɔm nya wa faveur wa nye ma te ŋu wɔe ne mi egbe la wɔe ne mi si gbe sia me ɖo ebe dzinyitɔe. Nye ma va yi ɖe kuku ne. Eŋutɔ kpɔ be leke ya wɔe ye be wɔwɔ wa. Wobe ame ke mu ɖo lã ke mu ɖo asi kɔa Mawu nyana tɔgbɔ susu nɛ. Ne nyi be nya ye dzɔ ye be wosue ne nenea xixia tsã kpɔe. Ne Raoul be nye dzɔa xixia tsã kpɔe kpɔtɔea le woa ŋutɔ wa gbɔ. Nya nye ma ɖe kuku egbe la ɖe sɔ. Ne mi se ami gbe be nya nye ma ɖe o lo. Nye ma ɖe o. Nye me ɖina gbɔ ɖo ko yina na nu ɖo gbɔ nana. Nya nye ma ɖe o. Ne nyea nye ŋutɔ mewɔ nu ɖe nea, mate ɖe kuku ase excuse nɛ. Be o nɔvi nye mewɔ nu ya le ŋuti wa ye ya. Vɔa nye ya be nya wa me ɖe kuku menya fi wo to wɔ nɛ o. Fi wo to wo kana sẽŋu hã. Nyawo ŋutɔ gblɔna kaka va le va me be video be nya la va va. Nya nye me nyi yɔ. Fi ya me lea, ne me poste ame ɖe be video la wɔe ne ŋtsã. Donc nyea nye ma ɖe kuku egbe la ɖe sɔlɔ. Eŋua ne to le me ne mi. Nyame ke wole biɔm faveur ŋua, meɖe kuku ne mi, nye ma wɔ ne mi egbe la wɔ ne mi sɔ. Ya mi wɔna justice le ame eve le. Agbetɔ be justice le ke ye nɔviwo la sɔ nɔviwo na alo la sɔ ame na bo nɔ ɖe ko la wɔ fa. Vɔa nature be justice ame ɖe kpe ŋute continue ne. Ne game sue ŋutɔ so ne kpa. Donc ne nya va ye ma ɖe kuku be nu ka dzi me le ɖe kuku nɔ. Be ne me dza ƒle billet yi lomea, woa dometɔ ɖe Raoul atsa ye tsã kudo ebe compte nia wo dza ƒle billet ne ma yi lomea. Alo woava ƒo me dza va zĩ. Ŋgba ɖo nua ne adɔ ne ve nyɔ lo. Merci beaucoup. Eh. Faux profil wo sugbɔ egbe ŋutɔ. Enu ke miabe directrice agba do nu si ŋutɔ lo. Yo. Nya mi kpɔ nya le fi ya nye rigogo le fi ya. Nye me sɔna ɖe kpekpe veve ɖe o lo. Donc demande à Adebayo d'aller en. Nye ma biɔ nya wa tɔ mia nye ŋgba le connexion wɔm o la. Mia fi ke me lia ɖe mia tɔ ne mi dze si mia nya wa en vrai a. Nye me le compliqué o lo. Ao. Nye me le compliqué o. Mia mia ko nu mia kpɔ dzidzɔ. Mia ko nu mia kpɔ dzidzɔ. Nu ke dzɔna dzi ne nye wa. Ne ŋva internet dzi ŋdzi ge le ame ɖe ŋutia mia sɔ kem ne ne ŋtsa le wa ma pique ame ɖe vi ɖe agbadzo. Ne me le kusi amewo abu nenea ɖe edzɔna dzi ne. Edɔ ga ne ma dzi ge le nya dzi ga nya va yi sɔ yi procureur. E procureur wola kplɔ nya va gbɔ kakakakakaka wui. Ne wo akplɔ nya le internet dia va gbɔ va procureur. Eh wola kplɔ mama va va kaka ɖe kpla na kplɔ la la va ɖɔ. Aso nya me wɔ dégâts humains ŋutɔ. Dégâts humains ya me wɔ le internet ya dzi vɔa. Tɔ nya sugbɔ ŋutɔ lo. Dadavi kpese ŋgba va kaya dzi ko lo. Mi to ne ŋgba va gbɔ nyo. Nye ŋgba le dzi wa ma me ne wa ma kpɔ le enu ya nye mo. Yo kpɔ. Ao mía kpata mi la abonné la. Togoviwo mía kpata mi nyi. Míatɔ xixe me fi ya ɖe. Me tona ne mía me ɖo be ɖe enu ɖe ya mi le wɔ gbalo le kia ɖe. Nunana be nyi. Enu ma woe tsɔ ne na me. Na tsu ɖe ɖe na mɔ be na wɔ nu ya. Ava ƒo nu ƒo le si ɖe si dzi si aha nɔ ha si na nenea. Míatɔ yi kpɔ ne nye tɔ ne dzidzɔ ma. Ao ma jumelle. Míatɔ ye dzidzɔ ya me aƒa kun drɔ le si ɖe si dzi kaka va yi ne. Mía ya dzi na ge le ame ɖe kpekpe ŋuti va ɖe ŋtsa mo dégâts humains ya lo. Eh, mbe gbe ke gbendza yi lo mea. Février mea ne mi kpɔ aéroport a, mi la xɔ se be awo va be Togotɔ enu vivi na nu ne mi ŋutɔ lo. Enye rigogo ye kple ya ŋutɔ nu ka tutu wɔm le le si ɖe dzi ka mi ya mi vi dzi do ŋuti le ka. Oh, nye tɔ ŋutsu va le nu gɔme eh wowɔ flower va ne eh rigogo le ɖu agbe le xixe me lo eh Togotɔwo. Mi gba wɔna différence ɖe gbogbo na nu gbagbe ku nu kuku wa nu kpata ko mi ya mi dzo lɔna ɖuna ɖana. Awo. Nye tɔ me le si ɖe tsia dzi ɖeke ya eh wo ka do le ŋuti nye wo kplɔ ɖo me ye. Rigogo ɖu agbe lo. Ekpɔ amewo kpɔ kpɔ be akplɔ ɖo. Nke nye o nya tɔ nya nu bue. Ne mi be akplɔ ɖo aɖe mi la tsi atsa me lo. Nya Togo be gouvernement koko nya be yewo be grand-mère mu nyi. Aprɔ droit laissé. Lome doea etɔ nye. Ekarité atɔ nye. Enya oyo miawo keke ɖeviwo amewo keke kpɔ atɔ nye wonyi. Mi gba kpɔ mia mama be nu be yeawɔ lo mia tsi atsi ŋuti. Nya nye ma ɖa la vérité. Nya ne mo wɔ nu mu nyɔ ne le to vérité na ma dzi be ŋgba ko mu yɔ. Mo va yɔ ma le téléphone ato vérité nam nyɔ ɖe agblɔ nam ɖe ke nua le ɖoa ma ɖe kuku ma s'excuser. Mu le wa. Ame ɖewo yɔnam ɖe ko zɔna kaka zɔna kɔm be ok ŋgba bi dzi o. Nye nya be la ve o. Nyi sɔ mo vidéo ɖe audio ɖe m partager va yia. Mo wɔ nua mía nɔvi ɖeka eyɔm so Luxembourg. Eto nya vérité nam le gblɔ vérité nam tɔ. E voa edzɔ dzi nam be ɖe dzi gblɔe nam. Ŋtrɔ audio m ɖe kuku e ŋfa vi ɖe kuku na mo. Enya wa vɔ le fune ŋdzo kua. O la enu la enu buwo tɔ. Onya enuwo ŋutɔ sugbɔ. Mawu be amenuveve la nyi kpɔtɛa. Nya le fi ya nye ŋdza nya amewo sɔna nya onya ɖe onya ɖe erreur ke ye mia fofo alo mia nɔvi ɖewo le woku na vo. Amewo sɔna amewo be unidité alo munidité wogblɔ alo nunidité ma. Amewo sɔnɛ ɖo ɖe ame la be grand mère ne wo partage ama sɔ ga na woe. Moto. Tonton Claude merci tɔ. Donc amewo wɔ neneme nya nye ŋutɔ to na akpa ɖeka na wo adzɔ ŋutɔ be ɖa le tome tɔwo be dua me nye ŋuti na wo adzi nya le amewo ŋuti o. Nye ma te ŋui o. Mi sɔe sɔ yi ŋkɔ em va zu nɔ. Nya leke nya le ɖo ama to ne mi. Mi ɖe kuku ne. Eh erigogo le vi me ɖeke ya. Nye me le internet ya dzi le vlo do ɖoko ya nye me kpɔ amewo gbogbo ɖe leke kpɔ ye nya vivi na ne mia Togo tɔ lo. Mi va mlɔ anyi. Enu vivi na mi ŋutɔ. Eyoa Togo tɔ yɔ nu vivi na ne mia ɖe. Anu dzi si te. Mi va mlɔ anyi zã do. Mia kpata mia do gbe ɖa. Nye mi fia mia tɔ mi kpɔ. Mele dza do gbe ɖa ya. Mewɔ metsɔ enu ya. Nyama amewo la zum fa lo. Amewo la zum lo. Mele dza do gbe ɖa ɖo Raoul te ya. Mado gbe ɖa ɖo wo akpata masɔ wo akpata de asi ne xexea. E procureur tsã. Amewoe sɔe va na tsã. Be ŋutɔ ne so nya me na wo loo. Nya se ne mía leke míawɔ ne le enfer ɖe mía ame mía tɔgbuiwo be aƒeme nyi prison. Mía tɔgbuiwoe tui mía míatrɔ tui o ɖe. Ame ɖewoe tui. Ke mía míawɔ le ŋuti o. Ekpɔ etogo be nya ne wo be yeawɔ ne nu dza ɖe axɔa ame ɖe ame kuna mi ba do ŋku ne ŋku nye ya. Ya me gblɔ ne mi vɔ esua me dza to esua mele dza ƒo nuƒo na ame ɖewo le Togo. Enya ke mele dza gblɔa edzi me be nya be dza nye ye me dza trɔ nature be ne ɖe mɔ na ame magblɔ nyawo no. Mais il faut qu'on se dise la vérité. Mi sɔ be gouvernement tsɔ nu nyana nu wokpɔna mi le internet dzi. Ne wole to nyawoa wonyana be nyawo le to ne wole wɔ gbevu tsɔ nyana woanya be nya nye wo mama yo. Wonya ŋutɔ nya yewo mama mu nyi. Ne nya ma yewo mama va le gblɔ nya nya be nya le vérité. Oh mi kpɔ mi gatsi kpɔ o la. Ame gbogbo ɖewo le sritsia dzia ɖe. Nu kae le flu wo? Efifi be gouvernement ɖe ekoto ŋgba le wɔm ɖe kpekpe ne wo. Ne mi be yewoawɔ nu ɖe yewoatsɔ koto ɖo ŋkua wola mɔ mi womawɔ nu ɖe kpekpe ne mi o. Nyawo ŋgba le nyawoa me o. Dzixɔso nɔ. Wole bu tame leke yewoawɔ yewoa retard ke yewo ɖoa yewoa rattraper. Donc ne ame ɖe kle le ke le internet dzi be ne mi ɖo ŋku ɖe ŋutinye ewui wola ƒo mi do ga. Parce que fi ke wole fifia ɖe susu me xɔ zo nɔ. Edzi xɔ zo nɔ. O ɖe ma nya vi asem vivi ɖe le asie me eka ne mi. Fifi be gouvernement ɖe sa mía tɔgbe ya de ma be gamea ne wodɔ gbɔwa la xɔ ʋu gã, la xɔ anyigba, la xɔ aƒe fifia nyawoa ŋgba lo. Wo ŋgba lolo. Nyawoa ŋgba lo. Merci Jean-Claude. Ne le be atsɔ eɖokui na woadɔ gbɔ nyi ɖe vɔ ɖe akanga kpo la nya nɔ atsi ŋuti. Míatɔ mi dze nunya. Mi dze nunya. Míatɔ mi kpɔ nya le fia ɖe me trie na amewo me ɖe me tsã na wo me vɔa nya be me gblɔe lo. Me ɖe kpe ma influence nya le internet dzi o lo. Wote nyi président be srɔ̃, wote nyi enu ya Macron be srɔ̃, wote ame ɖe kpekpe ne wo be ado internet be xa ne le dze nya ma zu nyui ɖe. Masɔ ɖo teƒe o. Parce que be ne le dzi be woaba ha yewoa, ŋgba va nɔ ɖeviwo dome o. Ne wome le dzi be woakpɔ ŋkume ne yewoa, ƒitsa ke ŋgbe ɖevi ɖe la kpɔ ŋkume na wo le internet ya dzia, wo ŋutɔe sɔ ɖokui sɔ vɛ na wo. Ga mia mia miatɔ mi kpɔ mia mama aklui be le ƒo. Mi nya me dza gblɔ ne mia gbagblã ɖe kolo. Brésilien be ga ŋgba le o. Kpedeviwo sugbɔ. Maƒle lait aƒle couche, aƒle gali, aƒle nu kpatakpata ɖe. Gele dzi le be na mewɔ akɔnta kaka ma sɔ ƒle wɔ kɔ ɖe aƒea me enyo wu. Nye ŋgba le Brésilien be nya woanɔ naturel. Ame ɖe ƒe ŋgba gadze be be nu naturel o ga ŋgba le sigbe leke be le sa o masɔ fu. Ne ame ɖe sɔ tête de rouge va kpa mi mi ma gblɔ. J'ai passé où quoi? Nye me yi prison kpɔ lo be j'ai passé là-bas j'ai me ame zuzu be nya me le gblɔ lo. Nye me yi prison kpɔ lo, nye me do afɔ nua kpɔ lo. Nye me yi kpɔ lo. Ah, ne nyi be karma nyea va kplɔ xoxo tɔxo nɔ nu dzi na be. Yo, míavo le xixe me. Internet ya dzi kpo míanɔ kpo míavo. Ame ya tsã gbɔ va míako nu. Ame ya tsã ne va do nu kokoe ne mí. Ame ya ne tsã evɔ kpoa eya enɔ be koto me. Eto be koto me. Enɔ be koto me. Enɔ be gui Enɔ be koto me. Egbe vivi le le kɔ no. Eyɔ. Oh, wozu ame sia ame be koto me vɔ le xixe ya me. Míanɔ internet ya dzi míako nu le nɔvinyewo. Mi mesɔ nu kpekpe le afi ɖe kpekpe yim o. Ne e blogueuse ya blogueuse alo blogueur ya dza ƒo nu ƒua, ame sia ame la yi le ko nu. Ne ame ya tsã dza wɔ ɖe, ame ɖe ne wɔ ɖe, míakpɔ dzidzɔ la. Mi le compliqué agbeawo. Eh? Daniel ke le si nye Daniel ke le si nye le vidéo ma. Daniel kɔ Daniel nye ŋdza va ƒo nu ƒo na va sɔsɔ yi procureur gbɔ lo. Me ke dɔn ɖo ɖe afi yɔ. Daniel ke yɔ. Awo awo kɔku nye ŋgbana ma yɔ fifi. Zã me dzi mi le. Esu mele dza wɔ vi. Ƒo nu ƒo tso zuma. Nye ŋdza wɔ pagayo. Ŋda ƒo nu ƒo tso zuma. Mi le se gɔme míaƒo nu ƒo míato nyawo ne míanɔ nu. Aida ŋgba ko mama wɔ nyawo me le to ne mi. Parce que ne me le ɖe adze ne mi be ee ni ya me le dzi manɔ naturel la manɔ naturel la kane gake. Brésilien 300 400 nye ŋgba te wɔ nuwo ɖevi le nu ɖum si enu ya nenea aha nenea woɖuna nu tɔ lo. Donc mo préféré mo naturel mo le o. Enua glo ye. Enua ɖe ye glo. Ne nua glo kpoa ɖe ke nua le ɖo kpoa míanɔ gblɔ le si ɖe tsia dzi. Anye ŋlɔ nane do mi o lo. Leke melea kpo melea. Leke melea. Gblɔ ne mi o. Míatɔ mi ne dza ye. Enɔ nye be vi. Victoire, megblɔ nyawo le si ɖe tsia dzi kaka. Meto ne mi be menye be mele ka dɔ lo. Ne mi gblɔ ne mia mi te sɔ yi procureur gbɔ ma yi ɖe gɔme ne procureur be nke le gbɔnye me le gblɔ. Nyɔnuwo be ɖome le gbɔnye ŋutɔe. Ne ŋutsu menyia, edɔ ko manɔ wɔ zãme zãme. Masɔ asɔ nɔ atarakue. Nyawo mele to ne mi lo. Mía dadawo, míanɔ clever. Mía dadawo koe vi fɛntukui aʋamumu dzɔna dzi ne mia. Mi nɔnɔ clever. Ɖeviwo le piège mi. Nye nye ma ble mi o. Foto, nyawo sɔna video ɖo ɖa me. Grand-mère no mena manɔ 200. Nye mele nyawo gbɔ. Medze akui lo. Wa menɔ nyi ba nye medzina ga ƒoɖiƒoɖi o. Mi nyawo ma to ne mi. Eye efia me kpɔ ame ɖewo video tɔ akpɔ nɔ xɔme la huhu ɖeke. Eho. Ne ya nya ɖeka ko gblɔ ne gouvernement nyi be ɖe. Ne mía dometɔ ɖe mi zu ame sofu nyi ya lo. Parce que mia mama mu nyi. Ne ame ɖe kpe zu ame le te ya ne va ɖo lo me kpɔ ɖe mi xɔ valise le si. Ne wɔ travaux forcés 3 jours l'aéroport. Va tutu na anyigba valise kakakaka ne kpa keke tɔ anya ɖe asi le ŋuti be awɔ nu ke dzro. Awo wɔ zizi tɔ lo. Agbetɔ dzesi xixe mea ŋɖo le ami ma o. Ŋɖo le ami ma doe da ɖe o. Kpa ma tsɔ nɔvi aɖo nu condition kpa ma ŋutɔ ma mlɔ anyi ada lɔ. Ah. Ka ɖe mo le agbetɔ ma te ŋu do. Mia faux profil wa ɖe. Anti stress. Mi ne mi réunir ɖe. Ma tu te mi le fún. Miame ame ne wɔn le nu ya dzi agbevu tɔtɔ mi nyi. Elle est triste voilà que mi awɔ ɖo. Mi ma te contredire hia be ŋusẽ. Eɖe fu ŋutɔ. Nya ne ma nye mele edzi buzz ma sɔ ame ɖe be amama be sɔ ɖo lo. Ne yi nenea nye ŋutɔ ma ɖe ɖokuinye amama nɔ video wɔm ne mi. Ame ɖewo se gɔme woawo ŋutɔ le amama nɔ video wɔm ne mi. Mi kpɔ be buzz adzo nyɔ woa. Be tu égal à Raoul. Enyo merci. Nya nye ŋugbe na ame ɖe kpekpe moi nya mele assumer. Mele su mele nye mu supporter nu ke be wɔ. Parce que nye nya nu ke be wɔ ŋutɔ tutu ne ŋgblɔ fifia me ɖadze. Nya nye mu supporter nye mele d'accord be la ma nyɔnu be amame. Voa nu enyi be ame ɖe kpekpe ŋgba so réjouir ne nu ke le dzɔ. Nu ke medzi be magblɔe wa. Erreur be wɔ. Munyi be ame kewoe sɔe sɔ yi funu wosẽ wu xixia be ŋusẽ yo. Awo mía kpata mi le xixia be kpɔkplɔ te. Ta míɔ míɔ mi le kpɔe be nu gbegblẽ yewo wɔ nɛ voa nu nyuie be la nyo le wɔ nɛ parce que ne ba te so redresser ɖokui ba trɔ ɖo ɖokui me. Mi le kpɔa parce que amewo ekan etɔ gblɔna be yekan gouvernement ŋutɔ yekan amewo ŋutɔ donc ne enyi va le nenea ce qui veut dire be peut-être wodza dresser viɖe alo la dzi la na ba ɖo eɖokui me viɖe voa míado gbe ɖa. Tony, j'ai beaucoup parlé pour les orphelins. Nye ŋgba dzi ma ɖo nyawo parce que dzo le projet wa dzi vɔ. Donc ame ɖewo le wɔe vɔ kpoa. Ke ame ɖewo dzo le wɔe vɔ kpoa nye ŋgba dzi ava enua dzi ko projet wa ya me to le me. Orphelinat, les enfants dénudés ko tɔwo kekeŋ nye ŋgba dzi awɔ projet. Projet buwo ŋutɔ le asinye vɔa ne le dze ga le asi le dzi be akpe le ŋutinye. Ava ma sɔ projet sɔ kpɔ. Projet ko le asinye avec 40 millions on va commencer. Mi ɖe wokpɔe ɖa. Voa projet be la nyi la kpe ɖo jeunesse ŋuti sugbɔ. Ŋgblɔna gasia game mu nyi pagan me lɔ j'ai 23 idées qui la tem changer jeunesse a. Ne ame ɖe dzi be yeawɔea, nye be nye ɖeka nye kpe la wɔe o. Masɔ idée ne me be la wɔ. Va nya enfant dénudé, enfant orphelin wo nye ŋgba le parce que fifi ŋutɔ ne le kpɔ Togo ŋgba nye orphelin wo le va. Ɖevi ko woa gblẽ ɖo woanɔ wo dzi wo ɖeɖe ko mi trɔ zɔ ɖe. Ŋgba le nyawo me. Nye menya nu ke be wɔ lo. Sérieusement, je sais pas, je suis au courant de rien. Vitsɔ ŋu da dzo. Nye menya nu ke tutu le dzɔ tutu nye menya nu ke tutu tɔ le dzɔ nu ke ŋutɔ le dzɔ ya parce que nya nye mu yi woa dometɔ ɖe kpekpe nye mu yi woa dometɔ ɖe kpekpe parce que nye mu gba le dzi haba me Facebook be haba me ame ɖe la va ƒom kom dzɔ ɖo la. Kpɔa nya nye menya nu ke tutu ŋutɔ le dzɔ ne ŋgblɔ fifi be na ŋutɔ ke le dzɔ ɖe la fi to fi na ma ye kpoe. Le dzi be ya anti-stress le dzi ya se wòatsi. Efɔ le tsu nane ma. Efɔ le tsu nane. Ŋutɔ evudzugbe kpo woanɔ do fifia se gɔme. Mía kpata le internet ya dzia presque agoe kpo mi wɔnɛ. Ame sia ame le créer be buzz ye nu ka ame ɖe tsã la gblɔ ame ɖe la kpɔ kpɔ si ne ye kpoe. Nya ŋgblɔ ne nya nye nu ɖe sia ame ɖe kpo vɔa nya xixia le dzinye. Ŋusẽ nya nye xixia natural ye le nya ƒe protection nye. Donc, moi, toi, tu veux pas que je parle français. C'est pour ça que tu dis ça. Nka ti me le remise en ivoire non. Wa kpɔ ɖo ko dzi zã me ɖo. Ado français kpekpe. Parce que mía kpadza kpe la Occitanie ya. Ye de ku quoi. Ye ouais. Ame sia ame ɖe ke me sia ame la se bablo ame ablotɔ ɖe kuma gblɔ be bablo sia ame keke la gblɔ be ebablo xɔzui nye ŋutɔ tsa fi yi ke me lia ɖe ŋutsa ma va gblɔ me te be mu nya ŋutɔ mu nya ŋutɔ nye ma te gblɔ ne o ɖe ŋutsa ma gblɔ mu dze tugbedze ŋutɔe. Ame ke tɔ le kpɔ ga be ari gogo tɔ gblɔ aƒe do be dze tugbedze ya ye le ye kple ɖe kea sinon nya ma gblɔ be me le ye kplea. Ame dze tugbedze. Merci beaucoup, Jérémy. Ela yi. Míado gbe ɖa ɖe ame sia ame ta. Mía soutenir mía nɔnɔ. Totɔ ekoe va yi mlɔ anyi. Ah, enyo. Ne le gbe tsɔ nya ne Tony ne tsɔ 40 millions va, matsɔ projet da ɖe asi me no. La nɔ ŋkɔ ma kplɔ ɖo. Parce que ŋu ga nye go nye be ga yo. Nya susua ma sɔe nɔ. Wa la nɔ ŋkɔ kpɔ mi la zɔn. Sia problème ɖe kpe mu lo. Mía wɔ mía ŋutɔ dzi ɖeka ɖeka kpɔa ɖe. Ela va yi. Eye vɔa ŋutɔ mu dona gbe ɖa ɖe le xixe. Nya ame ɖe ko mate ŋu ɖe fi xixe yɔ. Ga ɖe mo ne mu nɔ anyi am dona akpe ne Mawu. Ŋgblɔ ne Mawu be ne ɖe me zã gbe ɖe le xixe nye me. Enu ke Togotɔ la tu ku le internet ya dzia. Gɔnyeme la keke wu brova. Wola ɖi gbɔm kaka. Mewɔ nane nyuie. Míadɔ da akpe ne Mawu parce que míabe ŋusẽ mate wɔ nu ɖe kpekpe o. Wòtsia Mawu ba wɔ nu vevie. Nyanyawoe mi ɖo la se ne mía nɔnɔwo le buzz me va ɖe. Erreur humain. Mu ɖe do gbe ɖe mu wɔ ne ŋɔ ŋutɔ. Mi do gbe ɖe ɖo prisonnier ta. Mi gblɔ ne vi mi ta mi wɔ ne. Parce que ame ɖe kpekpe hiã ne nɔvia. Míatɔ ne mi français gbe ke mi la do mate xlẽ ye mianɔ xlẽ ne mi va le xlẽ français gbe sẽŋu sẽŋua nye ma ɖo nu ɖe ŋuti ne mi lo. En parlant d'allocation familiale aujourd'hui, toi, toi-même, tu fais enfant comme... Toi-même, toi-même, tu fais enfant comme papa. Gianna. Message wa ɖi kpekpe nam trop. Tu fais enfant kɔ kpakpa mi. Enu nya fɔ dom. Enyo prochainement nye magba wɔ enfant ko. Merci Jérémy. Coco kpɔm le anyia. De Romains rappelle-toi pour la prière. Merci beaucoup, Tata Victoire. Merci. Nana ke ma xlẽ message ne ma kɔ nu vi ɖe. Awo mi gba zu mo parce que mi le trɔ dzi me be nye gba zu amo mi gba provoquer mo. Mi le kuku gã ɖe na mi la. Bonsoir Tess. Awo bonsoir ma chérie ko fɔnu. Je suis content de te revoir, ma mère. J'attends le nom seulement. Merci beaucoup à toi qui merci. Va chez papa. Va chez papa, mi ça avant. Ne Raoul te voit. Prions sérieusement pour la plaisir. Eh, mi le dogbera. Ma wo nyi gã. Kpɔ be nu ɖeka wɔna nye nyi bena wòla nɔ ƒo nu ƒo kudo nu me ne tɔ be mɔ ya mu le asi woa agbetɔ ma considéré o ne ɖe nu ke mi gblɔna xoxoa ne ɖe ŋgblɔ nya ɖe kpɔ amu wɔnɛ ŋgblɔ nya ɖe kpɔ amu wɔnɛa o mɔ ya amewo la sɔna tɔnya sɔna dɔ vi ɖe tete. Mía ŋutɔ míame ko ne diaspora fia mi le capable ate wɔ ɖe mais seulement ame sia ame le vɔ̃ ne be gestion c'est ce qui est normal. Voilà. Awo me kuku ewa ya lolo ŋutɔ ŋgba yɔ ata ɖe tsi le do ɖe kuku gã ɖe ne wa ma tui fifi dze. Ke mbe nye ŋgbadza wɔ gatɔ ma wɔ ɖeke tsã egba dzo le zuma. Oh, Sam, ça va, hein, ça va. Je suis un peu triste ce soir, mais c'est bon, ça va. Ça va. Ame ɖe ŋlɔ English. The talking about love. Egɔme ɖe ma mi ɖe nua gɔme nam la. Ne mi le do anglais ɖe ma te se gɔme ɖo. Mi le français gbe be remise à niveau me le o. Mi va le do anglais na ma leke ma wɔ ɖo. Ok. Va chez papa. Nye Raoul de Kɔva, míasɔ mía nɔvi ko gbe le difficulté me míasɔ to gbedodoɖa me. Hiã ne mía nɔnɔwo. Le Facebook ya dzia, me sia ame le vivre vi ɖe. Enu gbogbo ɖe le spirituel me voa ne mu ɖo be connaissance ma te nyɔ. Ame ɖewo enu ya ɖewo va nana wo. Vevesese ɖe le woa me, abi ɖe le woa me. Ye tutu nɔ bo wɔna nu ɖe nɔa ame la nɔ anyi nyɔnu su la nɔ zu nyɔnu ke me be to le. Ŋgbalo yo. Il y a une raison. Donc, míasɔ do gbedodoɖa me. Ne mi le gblɔ ŋutilãmetɔ, mi le wɔ commentaire gãgãgãwoa, míagbɔnɔ tsɔ nɔ yi gbedodoɖa be côté tsã. Ok. Míanɔ do gbe ɖa ɖe ŋutia ta nye le ɖo ŋkuvi nye. Tsitsi gobo ke mi ɖɔ na wa ŋkuvi be tsitsi be nyi. Ne mi ɖa tsia ɖe, nyɔnu nam. Ke mi le xlẽ nu ya kaka na fifi ne mlɔ anyia, zã mea, anyo. Awo, nu wɔ ɖe kpekpe o. Nu sia, wonya, xixia si me ŋusẽ le. Nya nye ŋgba tsi na dzi o la. Ne o ame ɖe le asi o, alo gardien ɖe le asi o, ke kpɔna ta wa, woɖo ɖa mlɔ anyi la dan lɔ ye. Quel que soit ame ke ne le ŋgbodo me nea, enyawo la te gblɔ le amia ne gba nyi ɖe kpekpe tsã fa. Mais quel que soit ke la yi nyam nyam ke nye be nature a décidé na de e gake teƒe ne game sɔƒe sɔ ɖe ne teƒe. Ŋusẽ le amegbetɔ si o. Ewɔ nuzizi be internet be nu ya la te va nɔ conduit mi parce que. Esɔ ma yi zã ya zã me nyuie ɖe keŋ sɔ ne míaƒo nuƒo. Parce que nye dzi magblɔ aɖeke ke madze agɔ le xexea dzi o. Ma amegbetɔ mele gblɔ le xexea dzi o. Parce que nuɖewo le ne nye gbɔgblɔ wa, mava dze agɔ. Bon, c'est tout qui a tout commencé. Ici, un parent des gens et le système. Piana, onya, nye dza da le message me o. Mato nya ke nya to vrai. Nye vive, nye dépend na social o. Mle ovo de fifia ya, ŋutsu nye va mu dzidzi o 17 ans kpe ya mais nye mu du era mi kpɔ. Ŋgblɔ le vidéo mais c'est une vérité. Nye mu du era mi kpɔ, nye mu du era sa kpɔ. Mo wɔna dɔ. Nye mu le axome 2 ans ya. Nye mu xɔna, ne mu to nɔ be kem dzi vi ŋutɔ tsã nye mu xɔ enu ya nke wogblɔna maternité alo nke te wogblɔna wa nye mu xɔe o. Kaka me le egbe je te jure sur la nature. Donc ŋwɔ dɔ dzena agbagba sɔ nye wɔ ne ke be la wa. Donc nye mu vivena ne nye mu dépend na enu ya. Evi nya no dzesi school ke be míabe kɔme asoa Marie Curie be yina. Donc imaginez. Me ko dzesi school la gblɔe no. Donc nye mu vivena na social o. Merci. Ŋwɔna paga yi kona nu mais partage les idées autour d'une discussion dans live. Eso mina kansen. Nyaro la sin nyaso kansen. Parlons-nous en voguant la grande mer. Vous voyez maintenant le retombé. Grand-mère laisse le français. La force est Dieu vraiment. Tout le reste n'est que vanité. Oh, quoi. Ŋusẽ ɖe kpekpe le mía amegbetɔ si. Ne mi do capacité si, mais ne gake me xixia ŋutɔ décidé ŋusẽ ɖe kpe ŋgba nɔna te. Aɖe asi mi. Game su na mi míado gbe ɖa papa ɖe tɔ te kpɔ mi. Esɔ ma do vogãgbe nɔ kaka ɖe anti stress esɔ ma do vogãgbe nɔ. Míakpata kpata míado gbe ɖa zã ya me. Peu importe subɔsubɔ ke me le o, musulman, chrétien, madzi be ba trɔ va mía dome. Mía ba ŋutɔ ba trɔ encadrer ɖokui míagba nɔ míaƒe paga dzi míanɔ kɔnu. Donc nuwo ba va yi le ta ne vɔ. Ekpa. Nke le ve même ne ame veve ewɔ nu gbegblẽ ewɔ nu nyɔ nu gbogbo ɖe vɔa mi ma wo mía juger mía nɔnɔ ekpoe ŋuti nya mi mɔ nu ya ɖo. Vɔa le reste remercions Dieu. Efia ma ɖe asi me parce que tɔnyewo le tɔ te kpɔm ne mía ado gbe ɖa. Kutsã dzi le gbedodoɖa me parce que ŋutsua me le wa vum fifi bena manɔ contrôler aƒe wole nu si wòle ɖo afi ɖea alo ame be dzitsinya ŋutɔ ƒona ƒo na me. Wòla nɔ nye be nu ya wòla wɔ nu ɖo egbea o ma se gɔme o. O ma kpɔe be nu ke be le wɔa ela te ŋu blesser ame ɖe o. Mais avec le temps no va na anyi la kpɔ be nu ya ke le wɔ na ame ya enu alo nu wɔ na amea va yia et ela te blessé donc la trɔ corriger. Ŋgbadzi ma gba profiter to ya ma to na ame sia ame be nyea nye ŋɖo ne kpe contre ame ɖe kpe le internet dzi o.